Hola mi gente bella, bienvenidos a mi canal. Hoy les traigo este nuevo tutorial de maquillaje muy festivo, inspirado por los colores de la bandera de mi país, ya que en este mes en Panamá celebramos nuestras fiestas patrias. Así que si te interesa saber cómo recrear este look, sigue viendo. Como pueden ver, ya comencé con las cejas y la base del rostro llegando hasta el punto del baking. Y no me voy a sacudir el exceso de polvo hasta cuando termine con los ojos, porque haciéndolo de esta manera, en caso que me caiga residuo de sombras, me es más fácil de limpiarlo sin mancharme. Aquí estoy preparándome todo el párpado usando el corrector de Revlon Color Stay en el color Light Medium. Aunque este paso es opcional, pero en verdad ayuda mucho a que las sombras que vayamos a usar resalten más. Y aquí con una brocha fluffy voy a sellarme el priming usando un polvo translúcido. Estoy usando el Translucent Powder de Laura Mercier. Ahora con un lipstick rojo, la que te guste, cualquiera, vamos a rellenar solamente el párpado móvil, es decir, hasta donde está el pliegue. Y si tienes monopárpado y no tienes un pliegue, entonces imagínate uno y lo llenas hasta ahí. En esta parte no hay que ser muy preciso, porque en el siguiente paso vamos a difuminar el bordecito, pero sin llegar muy arriba. Es solamente para desaparecer la línea de separación entre el rojo y la piel. En este próximo paso, con mucha delicadeza, sellamos el rojo con un rubor, ya que el labial es cremoso. Y tratamos de no arrastrar con la brocha, sino con palpaditas. Cuando llegamos al borde, difuminamos un poco más hacia arriba y los lados. Yo aquí estoy usando un rubor de MAC del tono Gleeful. Para el párpado inferior vamos a utilizar una sombra azul marino y solamente lo vamos a poner hasta el centro. Aquí estoy usando uno de la paleta de Morphe Brushes, código 35B. Ahora con este gel waterproof de Makeup Forever en rojo mate, voy a hacerme un delineado tipo cat eye. Partiendo desde la esquina del ojo, hacemos una raya en dirección hacia la colita de nuestras cejas. Y por ahí vamos rellenando poquito a poquito hacia adentro hasta lograr el cat eye deseado. Con esta pomada blanca metalizada de Maybelline de la colección 24 Hours Color Tattoo, que la verdad no sé si todavía lo vendan, si no pueden usar cualquier otra pomada blanca o hasta mucho mejor un delineador líquido blanco. Y vamos a trazar una línea justamente debajo de la línea roja que se hizo inicialmente y lo vamos a alargar un poquito más que el rojo. Después conectamos el trazo que acabamos de hacer con un lápiz blanco delineando el waterline. Si la conexión entre las dos líneas no te sale muy bien, no pasa nada porque eso se puede arreglar en el siguiente paso. Aquí con este delineador líquido azul waterproof de Makeup Forever de la colección Aqua Extra Large Ink Liner, voy a trazar otra línea justamente debajo del blanco y tratar de que esta sea más corta que la roja y la blanca y después llevarlo hasta un cuarto del párpado inferior. Después de que el delineador haya secado, agarramos el mismo azul marino que utilizamos anteriormente y con una brocha súper finita vamos a difuminar la separación entre el delineador y el azul para darle un efecto de degradé. Ahora voy a usar el rímel de Elizabeth Arden, la de Grand Entrance. Y esta me gusta porque el aplicador es de los curvos y me es más fácil de llegar a todas las pestañas sin pullarme el ojo. Voy a utilizar aquí en mis lagrimales un líquido escarchoso multiuso de Makeup Forever, que sirve como sombra, resaltador, lo puedes poner encima de otra sombra o hasta en el cuerpo para darte un glow. Me lo puse en los lagrimales y con una brochita lo esparcí un poco, y después en el mismo lugar me hice un puntito para saturarlo de brillo. Aquí puedes usar las pestañas postizas de tu preferencia. Yo estoy usando unas de volumen medio, ya que es un look festivo. Pero acuérdense de que si tienen ojos pequeños, como los míos,
Hay que ajustarlas al tamaño del ojo cortándolas. Cuando me pongo pestañas postizas, me gusta curarlo con un tight lining. Es básicamente una técnica de delineado que consiste en depositar pigmento en la base donde nacen las pestañas, y haciendo esto hace que las pestañas se vean mejor y más naturales. Aquí es donde agarramos una brocha kabuki y sacudimos todo el exceso de polvo translúcido que teníamos. Y ahora un poquito de contouring con esta paleta de Anastasia Beverly Hills. ¿Sabes? Para estar snatched y regia en estas fiestas patrias. Y con esta sombrita de MAC en color Wedge, que es como un café clarito, voy a contornearme la nariz por los lados y por debajo. Así me lo elevo hasta los cielos. También puedes contornearte un poquito por debajo de los labios. Ahora con este highlighter mío favorito, que también es de Anastasia, voy a resaltar las zonas más elevadas para darle más dimensión al rostro. Con una brochita planita y finita, voy a entrar a resaltar las zonas que requieren de más detalle, tipo la nariz, el arco de Cupido, el hueso de las cejas y el mentón. Estoy poniéndome un diamantito en cada lado del rostro para simbolizar las dos estrellas de la bandera. Puedes usar los diamantitos que usan para decorar las uñas o simplemente esos stickers de estrellitas metalizadas de colores que venden en Arrocha. Como enfoque para este look quiero que sean los ojos. Para los labios me voy a poner algo neutro. Me estoy poniendo aquí un labial de MAC en el color Honey Love, o que también podría ser el color Kind of Sexy, y después una capa de brillo de Maybelline de la línea Color Mania en el color Candy Desire. Como último paso voy a broncearme como una diosa del trópico, ya que Panamá es un país de sol y playas. Estoy utilizando un Skin Finish de MAC en el color Dark y me lo estoy poniendo sutilmente en las áreas que me pegaría el sol y mezclándolo después con el resto del maquillaje. Bueno, mi gente bella, espero que les haya gustado este tutorial y no se olviden de suscribirse a mi canal. También les quería recordar de que no hay nada de malo en perseguir la belleza física, pero no se olviden la del interior, que sin esa la física no vale ni siquiera un moco, ¿ok? Ahora sí los dejo, hasta la próxima.